travel sebanyak 118 bus. Ada Nagita Tran, Asrop ini dia bis putra daerah Jati Divisi Bandung, Raden Wijaya. Ada James Bond dari Asrop. Terus ditambah lagi dengan Soang Hidung dari Asrop juga. Ajar utama sahabat. Bagaimana kondisi saat ini? Mantap. Rebing. Lagi menunggu di tiket ya, tiket masuk. Ada yang kehabisan angin. Ini perwakilan dari Kramat Jati BJN. Lip Rengganis, Kawah Rengganis. Wah, berisik. Wah gila guys, 118 unit ke Kawah Rengganis.
Trip mania mantap pokoknya mah. Ada yang lagi ome. Aprilia Steel lagi di servis. Pabelit. Eta rapihkeun Gus. Tah ieu tah. Tuturuban. Kabalna tak kabeh turuban. Sekali deh Gus. Tuan muda. Benar-benar ramai.
ikan di kawaran kanis. Mantap. Berisik, berisik.